جاني شضيح رسليتني دي فرورين دي الصح غرصني ثنين مثلها جاني شضيح غرصني ثنين مثلها جاني شضيح. الزوف لك مثلا كريم الساكيني عقلا غادي ستالينغراد دي لا جورني لوماج معطوب الوناس. كريم غير تبوز ان كيستيون شتيني تصانيض مليح معطوب. مره لي شونسون معطوب وفات سي دي ميساجي اريك سعدي معطوب الشعب مير شي طالع ثورا لي زاسوسياسيون لي كوميت خدمت سبيسيالمون ايرغنيد الشرح اسكو رقبيرنا والسن راه معطوب دونك لي شونتور تاني نزن معطوب باش تيسينن ناقصنا تصير ريان باش يونزند يعني نازن ديش دونك زعما تفكر لا فيزيون ينون كي هذاك خما في معتبل ولا في رحمه ربي لعب ديك كان اذا مليس ماشي شطح يفكر ما اذا مليس يشطح الا راه سي ان اوماج قال باغ اكزومبل يون باغ اكزومبل يموت يزعر شي خدمه اللي في الوريد يخلق يخلق الحوايج اللي راسخ ان اوماج نشطح كلش مي معتبل وناس في كذا منيس في قفعليت في الشاديت في نصريت دونك اوي كوفان يعني لا فيزيون ينون كي اوي كوفان داكي عندك ستالينغراد نغمق ثمور ثم ان اوماج هذه كالم هذه الشماعث ما ذكر الشماعث ما ذوك الزال هذيك ربي ما كاش تصدق يمطول باسكو ذي الحزن وكي قناص الحزن اركازي في كذا منيس في مزيغ 42 زون سبريت يفكرنا في كلش دونك اوي كوفان هذا كلمه فيزيون هذا فاش تاكي فوالا كون داكشي اورغانيزين سوا ديزون داكشي زمرات خمضه ساكيني اسكو سي دو لا شونسون او سي اوتر شوز او ولاش لا شونسون با شونسون سي مثلا لا شونسون سي دي شونسون اكلان سي بوليتيك يعني يخدم الناس ماشي الغنى الشطاح نستح ورداح ديجا قرات والي ذاكي كيجي روماركي ذاكي ستالينغراد نقراك كويت دي كابيلا وكيت انا كل ما من خلاتنا فيك لي جين ولا راه تقدر في القبايل شوي ديزولي فلت من ماشي طاس فوالا دونك باش طاس ما دابينا كويت تحويسه طاس لو كان كمل هكا كلشي اللي يروح ولا نشطح له التفطره اللي تغملها. ان اوتر كيستيون كريم لا يوث باسكو معطوب لو سي ان فيزيونير تاع رحمه ربي هكا يتغني ديال لا شونسون سيقار القبايل وغرنوك دي شطاحن وي اسكو تزرد نتاع لا شونسون وغرنوك دي شطاحن معتوب يعطاش لي شونسون ديال يعطاش زهره انت لا شونسون عطاش لي شونسون ديالنا فاش تاكي بصح وكتقولوا كي ثورة الشطح شاكين شوز على القيمه يسعى المعنى ينس دونك الشطح يسعى المعنى ينس الحزن يسعى المعنى ينس مي شغل كما كاين الناس ترحم ربي اكيد لا فيريتي شوي كونتر الشطح ديتو لا شوي كونتر داغن لي زاسوسياسيون يخدمن جماعه د الغاشي باش هادو الناس ورديين افيد امنيس شوي ديزولي داكور يظل ثلاثة وثلاثة تاني دا يتخمن اونوما جوستومون معطوب الناس مي تغني نيت منقل تغني ربح اسمع اسكو سي نورمال نورمال جا خمنتي معطوب الناس غنانا في امر مش تاكيس نوماج وقيلا سيغ بلي ايد لي زون ديكابي خاطر نو با دو تو خدمت جوست سي ان نوماج معطوب الناس مي تغني نيت منقل تغني ربح اسمع غنا دوطر شونسون نكلو فيها نورمالمون نوماج بس نوماج يوني وفنان يدي جان الاغنيات شحال اغنيه تيغنى استخمض نوماج انسان الاغنيه تي تغني نعاد غنى بالك شونسون نيكس ثلاث على كل ولا كميزه داكور ان ديرنيير كيستيون اسكو يعني تورد بلي رقبيرنا دوكرنا مصفرقنا جامي نقول لك جامي يمين غير يا نيسبوار توجور دو كرويت سيون سا فينومين يقرب بالك كان ميغا كان جوار كويت مي كلو فيها كل سكوس تغالى الفير دو بليز اون بليس تغالى الفير داش لي ميساج زمرت تسعدي ديما زغنا لي ميساج اللي بغا تسعدي تايمت ان شاء الله هذا ميغا نقول خير ان شاء الله كل حاجه سخن من القيمه ينس ان اوماج يقلان باغ اكزومبل ان اوماج للموتى سان اوماج للحزن فوالا هذيك مع الدنيا وان شاء الله افهم مليح الميساج كذا يعدي مليح الغاشي فوالا الا نكرا قرنا كريم نخدم جوستومون نشرح باش غنتسو القرحني باش نعدي روتر شوز نكيني بيرسونيلمون باش نسني اني غاسلو كان باغ اكزومبل دير في يوث لا شونسون سنت المعطوب انفك لا بارول الغاشي اغدينين اسكو فهمن فريمون داكشي بغا ديني وي فما
كيما ثار رحم ربي ورمطان فلاس يعفو ربي سي ان شونتور سيد نتمكيت دونك ينيد ولا يهضر فاش تاقي في 20 ان اكزومبل 20 افريل المثنى الغاشي قال الغاشي 20 افريل 80 انك لو كان 20 افريل كاد كران المانيفيستي كل يوم ديك السنه زوت الزمورت انك تقاسك شحال تزمرين يسعى انك معنا ادفغان اضعقضن انك العشب بوس هذيك الشمس هذا ادفغان وكذا غشرحن انك البال البابل اللي ادفغان دا انك ثلاثه زمورت لا والو دونك كتقيم الصحراء وفات كما كيتاس يعفر ربي فلاس يهضر في وزوط تزمرين وفات ثوراسي لي سونس كونترار صافي دير العباد صروزا وصراغاين اين دي قيمن اكزاكتومون ان شاء الله انا ندير ربي ولكن قارنا كنا اسخمنا نوماج نورمالمون السلاح الزن فلاس يعفر ربي ذا كان اذا منيس فلاسن العري شويه القدر فوالا اسخمنا ريسبي فوالا ثاني ميرتي كريم ميرسي على بروشين ميرسي الزلف لك كما ثنا الرشيد عزوز ايغلان دو شونتور هكا بريزيدون دو ماني كيزمر حركه غلطه الزلف لك جبتنا زل ودي تسوالي الرشيد عزوز خدمه تجناتين يتحلفوا شنو وقت كوالي دي باريس كوال الغربه خدمه ديجا ولا السيده مزوالو قراستي كزيف ديت دويض تحركي في الاسوسيناكي داخل الاستديو اما ان شاء الله الساكنين قراء ديال لابلاص دي ستالينغراد لوماج معطوب الوناس تاع الرحمن ربي نكي لا كيسيون يبوزي ديجا كان ويا بني غاسن اسكو ليفينمون ياكين معطوب الوناس اسكو سي ليفينمون الا خاصنا نشرح على سنغني نغيا دوطر شوز يزمر نخدم زعما نشرح زعما سنغني زعما نخدم لي كونفيرونس نخدم دي سيمين كولتورال qui parle de tout le combat de Matou Blounas هذا ودي شفات زعما نخدم دي تابل روند هذيك اين يفرد فيه الوال ديقار زعما انا نخدم دي رونكونتر ليتيرير دو تو سكي ايتي كري في تودر Matou Blounas زعما داغن انا نسفهم ايوا يمدن غير السيناره من نوع Matou Blounas لكن الجناس كمال هذه السنين لا شو من نوع الماتوب لا شو من نوع القبيلي. Les chansons de Matou Blounas ce sont des chansons qui vont dire un message. Donc c'est pas خاطر راني ميم نسق لي شونسون اني سيقار وغنقبيو وغنوك لي شطاحن فهمتي شغل باسكو لي شونسون اللي خدمت لي ساعه داير ميساج اي مارتي دي تغني شطحن مدد جي لامبرسيون كي ريفون لا ميم شوز اسكو سي نورمال C'est pas normal. Nous connaissons le Méditerranée نحمان إذا مننا لكن يلي لو ريتم نحمل نشبح ماشي باين يفوحن اشو كان Matou Blounas يسعى ان دوزيام ميساج يزيد الناس ماشي لا ميوزيك لا داغن يسفرا عوالنا القاين يدي جبد المثولي قديما ينزاني قديما صافي الى خاصك يزال استمزو ماشي الشرح كان السهل تيدت تنمير ديك رشيد ارتي مليت ان شاء الله تنمير ديك رشيد زلف المربيزه اسكو زعما تبريزونتي ذا مانيم اون كيلكو سكوند كان الزلف لك طريق يمكن سيتوين كابيل سيتوين دو موند ذايا ميليتونت الثاني ميرتيم هذا شي فاهم ديني غاسي كاع دي ستالينغراد خدم ناس لوماج اي معطوب الوناس تاع رحمه ربي لا بليبار لي شونسون اللي تغني معطوب تغني سي ان ميساج اري سعديه اي لا بليبار العباد كلان داكينيو وفات تغني معطوب شطحن في معطوب مي لا بليبار وزارينير هذا شي كيف غادي اكزاكتومون اسكو لوماج كيا يسر ناس كيا معطوب اسكو سعدنا الميساج كيف غادي معطوب الوناس ثلاثة الاشياء كدينا كاين قشيشه كي ديجا كي اورغانيز الناس تخدم كذا مشطوح سي ديجا بيان انك خدام باسكو سي لو سول ديجا كي بونس à l'association لي جون كابيل دو باريس كي بونس à faire à rendre hommage الوناس الوناس كي ميريت كوميم سمحي كلمة سكيزو رويزا عطاس لي زاسوسياسيون يخدم نشتاقينيا سي فري الوناس جو لو فوا سور تو لي فرون سي فريمون كالك شوز دو فريمون مانيفيك مي لا كيسيون ينون كيني غاساكينيا اسكو لو ماج معطوب il doit passer par la chanson et la danse parce que est-ce que نكوني قبيلنا حاجة الشطاحة ولا الغناء لا نورمالمون خاطر كي نختي ديجا شحال هكا قرختي توجور. D'ailleurs même je suis contre les associations qui organisent
دي كالا خلاص الفون بيي الغاشيه الوغ كو دا الوناس يفكا تروح تيسيت قبايلي تاكيا اي بي هذا باغ اكزومبل مقران لو بيجوتي دوموندي ناس هذا يخدم ان ستوند الى ريفوزي دونك مو جو تروف كو سي ديجا سي اونتو سي فريمون اونتو تبهدله بالحشمات سي اون اونتي القبايل كي يوتيليز تروح نلعب ديك روحين اركازا ما معطو بك روحين انا هنا تورغانيزين دي كالا سي دريمن ديجا ذا العيب لا معنا القبايل وكان دوك الياك الى قوي كون فالي زومبيشي كيس كو جو فو دير امر ثورا واكيا بون سي ان اوماج دايني زمرن هضر ند الغاشيه تكند لي ميساج مي لي شونسون معطوب كندنا توغاش معطوب تسينا راك مدن وتفهمنا راه سي دي ميشا سي دي سعداي حتى انت راه نكونيا سوي كذا نزيك باسكو نكونيا غاس كراد وفير دي زانيني 80 تمانيفيستي يدسين مي تحسيس لي شونسون ينس فهمنا دا شو دام باسكو دي بارول لانني مسلاينيس وتنفهمنا راه مدير كان هكا كندنا جامغي بيان لو كان يجو نخدم دي زيكسبوزيسيون هادي لينا كاد يكسنن هاد تفهمن ثو غاش المعطوب تشي شوف لي ميساج يكفا غادي سعديا الى غاشي غير القبايل خاطر جي روماركي قسمي يروح معطوب كلشي يروح لا كابيله جوستومون جيست اون كيستيون بارابور ا سا اسميك لما عطوب در حياتي رحمه ربي قارنا ساكو ديال الرعاد قارنا ساكو داد الحكومه قارنا ولاش العيب ودسوف انا رفلاس الساكيني غير ميقموت قارنا واه رين شغل نفيا اسكو سي نورمال اسكو سي نورمال ادرج القبيله حاشا ما يموت ورقاز قبيله رس قارن زي عند رقاز طارق تطون با دينا ne t'attends pas نكون هكا القبايل غي سون كوم سا ne t'attends pas كي تشكرن دونك تو فيفا تري كيزمر الحلقه هنا تهضر هكا هذا رقمنا كسنتينا كذا وكاسما لا دمتا هذا يداويني جينا الفرح نساوي العرض هضرات تنا الصح لا معنون تبيع تنا تيفت مي كي جو مون فو كي دي سكو جو بونس ان فيت سي لا ميم شوز يقدروا انتو ماري باغ اكزومبل تاك فاريناس نغيت منقلات سي فري خدعيت انا ويجان ورجي جوستومون كون قلتني ما نقصي منا نو سيمانا اركم كويغانا باسكو نقيم كويغانا كنت نجمع كويغانا نتمركم كويغانا و نسكني راه كيسقال اون في با ديجا ديكوفرير نوتر كولتور ايور هاكدنا ان اكزومبل روح j'ai changé تخدم عطس دي associations kabyles pendant des années où faire rien n'a changé, rien n'a été fait à part s'organiser des galas. D'ailleurs, l'association d'Ivry, c'est moi l'idée. La journée kabyle qui récite qu'une idée, à les écrivains, à des chercheurs, des femmes qui ont fait des choses. Mais tu sais, il y a 2 heures à l'entrée, autre chose. J'ai fait partie d'un hommage, on a fait un spectacle, un hommage avec une berbère marocaine et des Ardennes. On a rendu un hommage aux femmes berbères en général, j'ai représenté la Kabylie, ou faire les textes, Idoura, تقولتني تغورنا صافي تغورنا غير اللي عرفت القبايل يقلا وطاس نسعى دي زانتيليكتوال نسعى غير كاس نسعى تلاوين يخدمن الا قد تسبينم الا قد هضرن فلاسن ماشي ترى ولكن كاين جو با كريتيكي سي ديجا بيان جو ريميرسي الناس وين يخدم مي امر انسان مزيان اروح نويك اكثر راني ما نسني زانتيليكتوال هكا وكي تاكلنا دي ليسون دو مورال اروح استفكن ديسيدي اتعاونن اداوين وين يكسلن وين يقرانا في تمازيغ وين يقرانا في معطوب نغي ديوران سمحيه الفيزا وزمير راه صار الظلم في العباد ونروح راه غورس يزمر نتا راه يروح العباد يقرا باسكو كومام نسعى دي زيكريفان نسعى دي هيستوريان نسعى دي شونتور اكسيتيرا دونك نتا يروح باسكو ما راه يخدم ان ايفينمون اما غينيو كذا جو نو كريتيك با ما يخدم ان ايفينمون اما غينيو الا قد يولي داغن الرايكويا باسكو كاينين الساكيني دو شي ولا الساكين كاينين غير جمري بيان لو كان درت اون شونسون 2 شونسون معطوب انت تغنين هذاك الميكرو الغشير اجنينين اسكو الا كان كاين يزمرن غادي يفهم داكشي كيفاش يساعدي معطوب كوم ميساج لا شونسون يجي فريمون سي كالشوز دو فريمون تري سامبل حاجه اون ديرنيير كيسيون الويزا داكشي الميساج يزمر تساعدي دار قبيلنا شو الميساج ما قلع ما تذكر لو ميم ميساج اللي كنت نتعاود تاكمات نخلص تاكمات كلشي نخلص دونك تاكمات ولاش الا قد دونك لو بروميير كومبا ناخذ غدا دينا سي تا دوك اليوم ماتي تقمات ثلاث دوكلا لو كومبا فاسيل ومن بعد كلشي يسهل مي اني وار غورم يكزمر ندير خدمه تا دوكليه هكدينا لا فيغيتي نفرق مي فاون في اللوح انواع كي جو سي با ولاش
pour le moment فرقنا جوستومون كيز مرة متفكرين ديا باغ اكزومبل لي جون مي كيني يكسعنا البوفوار ويكيني دي جمعنا تصل غاشيا ويكيني اشاك فوا الى قد هضرن في ذوك اليوم في لونيون دي كابيل باسكو نكون رقبيرنا ويتبعك اورثني طيد من فرق امي باور في اللوح سي سكي فريمون دوماج الفيزا اميني جوست اسكو تساعدنا ديرني ميساج الفيزا زمرض تساعد دير فوالا كيفاه كانت ديني القبايل تاقمات كندنا اسبيرون كي اورغانيز كندنا نروح فيغ لي زوت باسكو نكون زعما كومون سا سباس ونتوالا راه ونزرا ما تيلي تي ريونيون فوالا الا قاتيلي تقمات زايا اي بي الشوار ميم شوار سو سخي بيان اوسي ثاني مرتي مرويزا امي عفار بين دهر صحيح زول في لما ميسيون اني ذا الا كرا ليفيرمون تواليح ماسك تحمرت تقولي انت مزيغ تاكيا لا تروحوا نقبل كتروحوا على خاطر تروحوا با كونفيكسيون طريق فوالا سي با كونفيكسيون لا لي زوندروا ندو تروحوا غراج شوازي وكان يجي تروحوا دايوغ لي اسوسياسيون كيني اون اسوسياسيون وتروحوا غراج وصنتورا باسكو جي كونستاتي بوكو دو شوز كي سون با كومباتيبل Par exemple les choses, regardez Massa Guitoura. Matou, toute sa vie, il a combattu pour l'union des Kabyles. Il veut créer le Qbaïl. Mais Dami, les hommages, les endroits différents. C'est pas normal. Zmrina d'Amarna, Zénith Medouklen. Vraiment, si c'est l'intérêt, vraiment, de l'hommage Matou, je vois pas qu'est-ce qu'ils font. Un dagin, les associations, 20 كل يوم تخدم يرنا الاتقاد 15 euros, 10 euros, 20 euros. Azmouzouna يقسن ل 200. Moi, je pense que l'hommage, c'est un hommage. Il n'y a pas d'argent qui rentre dans un hommage. Je comprends pas. فهم غارة. معطو بينو toute sa vie, تذكري يموت في القبيل في كبوي. أي غارة أدمس عندك وكاكي. أدمس فهمان نخمم dans le même une journée, au même endroit, le jour il يموت. أذكري نكردين. C'est ça, هذا même معطو كل شيء قال أنا غادي يفرح. اللي يون المثل قارنتي يعرفن غير تسمي هذا مشطوح حين يس مسفهمن يعرفن باش جمد وغير مسفهمن يحسب يا ربي واقيلا هذا نكني ماشي دي عرفن نكني دي طافي نصح نكني اسكو تساعد ميساج هذا تساعد ديضا ميسي ميساج ساعد دير الزرير مغلق هذورا القبائل لا جونيس كابيل يا بوكو دو جون Attache les jeunes. Ça a un grand pouvoir. Le pouvoir, il est dans la main de cette jeunesse-là. Le Canevrin, je crois, comme le regarde, 3 millions de juifs dominent le monde. Les Qbaïl, ils sont plus que ça. Mais tu vois, les Rakagis, ça me fait plaisir. Tu vois, c'est la tasse. Au bas de mec, je me rappelle au Khim Nwalo. C'est. Juste une petite question à Messi. Est-ce que le Qbaïl, non, c'est la tismine, Garesen? Ça, c'est dans toutes les communautés lentismines. Machikana al-Qbaïl, dans toutes les races, dans toutes les cultures, dans toutes les tismines lent, l'envie tismine lent. Mais seulement, quand il y a un objectif en vue, il faut laisser ça de côté, quoi. Il faut mettre main dans la main et travailler ensemble. C'est une merci, ma mission. À la prochaine. À la prochaine. Merci. الزول فلاك يانيس اسكو تزمر تبريزونتي شويه مانيش الزول فلاك يمكن يانيس غنازور يحمل هذا يخدم في لا كولتور داكي كباريه نحمل عندي كاع انا كويس باغ اكزومبل لما ساكيه اين عنا لوماج يدا الناس هاد الناس هاد نفك سلوقتنا هاد نفك لا بريزونسنا هاكي ناس نار تجميل ازيد نسمكتي سورتو الي جانا كيدي الدونا كامل كونيا نهضر نقصر السبا غادي نجمع السبات تيمليليت داينا علي غنكون نشتاقي او ميم طون اسنر لوماج Justement, c'était ma question parce que comme c'est Guinée de Stalingrad, donc c'est une fête spécialement et l'hommage à Ma'toub. Tout à fait. Est-ce que يعني على حسب دي قار chaque année خدم ناس un hommage الشطح اكو الغناء. Est-ce que c'est vraiment c'est le bon moyen pour faire un hommage et Ma'toub? ثورا مستمر تاكدينيا ثورا اتصل غاشيه اتصل العباد وتخرغر كويس حبسنا الشطح كي الغناء il faut savoir الشطح في الغناء il fait partie de notre culture الشطح كي c'est une danse traditionnelle زيكنين تفيتت لي فيكتوار دو غير الشنا c'est une façon que ça soit دركز ناغ تنطوط اد اكسبريميا الفقاع يسنا الفرح يسنا حوسو ينس
ça fait partie de l'art. سي لو كان معطوب. ثورة معطوب كاين ويجي قارنا كاكيا ترى ناس تجميل تشطح كنس الغنى هذا كاين غاد مع ليكزومبل ساكي ثورة اين طلع ذاك داكيا مثلا الا شنا الا شطح ديغن مي غاين توالينا الغاشين كاين جورغانيز بارفوا كاين دي زيفينمون جو ريسوا لي ميم كريتيك باغ اكزومبل ساكي مثلا شطح هكيك الغنى كيا قال الغاشي تجمع الغاشي كيا هذا وصل الغاشي صدرا بوين مازيغ الغاشي كيا وصل تلاوين سقسيو في القبايل سمحي جيت تكزما جيست اول ترميدني تصل الغاشي غيدي روح نار داكيليا سي اون بون شوز خاطر لي زيفينمون ميدينيا يدي جمعنا القبايلنا مي اسكو ان مومون هو نوتر يهضر ديون دوك اليوم ايمازيغ ثورة هذا كاين وينيك اورغانيزين اون بارونتاج في بارتي دو لورغانيزاسيون سبا هاد نجمع الغاشي ثورة ما نجمع الغاشي اون فا لي سونسيبيليزي انديريكتومون سوا اون فا لي سونسيبيليزي اون فا لي سونسيبيليزي افيك دي تيموانياج لا الغاشي كوماسي نهضرن لا نويديك معطوب هكايا هضرن فلاس الباركور ينس باش يخدم احوسو ينس في معطوب لي شونسون يخدم لونغاجمون ينس في لا كولتور ابار الشنا لونغاجمون ينس في لا تراديسيون ابار شنا فهم ماشي الشنا كان يخدم معطوب سي ان بويت سي ان كومبا سي ان كومبا ان ايكريفان سي ان شونتور سي ان ارتيست يمكن غوريا انشتاكي بن علي غاز bien sûr, entre parenthèses, il ne faut pas s'arrêter que Arshdah, il ne faut pas s'arrêter qu'un Arshna. C'est un ensemble. Ou que Zmirer a dit l'événement Amagia, ou que c'est l'Arshna, Arshdah, Masner, Ilounas, Tajmil. Ça fait partie de la promotion de notre culture. Exactement. Exactement. Juste une question par rapport à la promotion de la culture. Ma'atob el-Wounas, c'est justement les chansons Inismara, c'est des messages X-Adday à travers ces chansons. Il y a des chansons, par exemple, c'est rythmé, mais par contre, il y a la politique, il y a la torture, le Hukuma, etc. Est-ce que les chansons, par exemple, tu est-ce que c'est normal? ثورة مستمر ثورة فهم خي أولي كيقضي لان العباد ثورة غورسن ذا نشتك يمكن يوزمي غير تفغى ان بارتي لا تكال الغنات يمكن شوي كوم توا مسلا يتغنيت في الحزن في الموت تيس الشطحن خاطرش معطوب يغناد يناد داك وام كتصدر تضرع داك سي تا فيزيونير اكزاكتومون باك الشناني غادي ضاف الشطحن نكوز مي غا لوما بنادم خاطرش نكاك ديني غا مكي تخميمه طالع يغني تجمعين وطالع يغني تفرقاي خاطرش الحوايج نسي بيرسونيل توريزم راه ديال السلعه ديكار هذه الضح الغنى اكستراي مي دا شاك ديني غا ميستمر وكارانا غا قلاك الغربه دا شات فهم غلايب هذاك قلاك الغربه نتمحن بالغربه كني كوي الحال قد ما كنتي كينيت في غير تشرح ضيمانيك تنشراهض تكستفو ليك ابري يوني شطاح يوني هدار يوني خدم يوني زوج سي دي زوكازيون ديفيرس ابري دا شي غاك دينيا ونشتاقو ويلا قرا نحبس ان بتي بارتي خاطرش يوني شرح مع ناس القبيله واش خاد ثورا سا نونغاج كو اون بيرسون كيسيون لنت تليف لا شونسون معطوب عند سيقار القبايل وغنو كدي شطاحن اشو غير باسكو يتغني لا شونسون يبغي يسعد ان ميساج غاشي شطحن ابري خمد لا شونسون يغيني سكي فو دير العباد القبايل اسكو فهمن معطوب ثورا لا شونسون يغي بصح دواليك يخمد الغنى عندي دقار ميم يتعاير تكرا قبايليين وكفهمنا راه ميساج ينس وكفهمنا راه يخدميس وكفهمنا راه داش يخدم يا ريتني ديال لا شونسوي مي كيفاش هاك الدنيا غوريان لا ميوزيك on peut pas chanter et ne pas danser mais il y a des chansons il faut les écouter et les ressentir سمحيه يون ووالك تكفور يون ووال اكنيد انا لويزاز قلنا خمضنا انترفيو وسنا قيت خماين فيديو فاش تاقيا ني غاسيك نيا اسمي لاني شونتور تغني كثروا قرو يذول ثورة
لا جينيراسيون هاكي ثورا سمعها دينا دعان كثر ضارن واش هذاك دينا سي ان اوتر فينومين باسكو فات لي بواد دو برودكسيون حملن داش يكثدون قشضاح حاشا شضح يكثدون دوك تفاهم ميم لي شونسون راني دي تغني في الحزن مي ريتم نشضح دوك سي ان اوتر كا اون دارنيير كيستيون يانيس ولا كشيني تخدم tu as fait beaucoup pour la culture nord d'ailleurs les كيس قارن لي بيكنيك ني تخدم ذاك دي فانسان ils ont beaucoup réussi les premiers ني تخدم حضر دينا سيتي فريمون مانيفيك الغاشي تروحون خدمت تغني نبوي كراسنا الغاشي غافن داير اي تو سا مي بار لا سويت تساوض لي شونتور اغني سا في دير توغال اغني توجور دينا رشطحنا كدرا ثورا كي تفهم لي بيكنيكي واش نخدموا c'est une question personnelle. Pourquoi j'organise des pique-niques à la base, à chaque pique-nique s'organise des romines. Après, les rations s'organisent à l'école. يوشوت معايا غير يثما في السما انا مليلي غنخاطر شاطاس جديد ندي تصور ذاكيا والسن راه لي لوا والسن راه الغاشيه والسن راه مشيت نحو فرنسا سي اون اوكازيون ما يسال اكسبيريونس يفا لا راكونتي نكيا ويدي تساوي غنكينيا لي شونتور كي تساوي هكا تساوي عندنا لويزا صنص سي اون فام كو جو ريسبكت بوكو تنطوط عاليه كغوريا ودو في غير تنطوط بون تسموسني ورغورس سي بيرسونيل سنغت تنطوط عالي مليح حملت قبايلي تغني في قبايلي تبغى تكاردي لا تراديسيون سيان تساوي غدا كليديا ديغن كينيا جاميا يسنغيون وشنايا ما كليديا يقلان بروش لا كولتور نغوريا نشتاق سي دي كيستيون بيرسونيل زمي راك تحكو مي لي شنايني تساوي غن كينيا لي شنايني تسنا في لا كولتور وتساوي غير من ولا سمرا داوي غا ديغن كيني خراس وين يبغى دياس نادي شنو هادياس بوركوا با هادي ميوسان كون نشتاقيا سي لا ان بتي طالون هادي سين الغاشيه avec plaisir. C'est une très bonne chose, c'est la promotion. Ça veut dire que les pique-niques, ماذاك الأسبوع de chanteur يغنى باش تيسين الغاشية. C'est une très bonne chose. D'ailleurs, juste entre parenthèses, Nixer, une amie, c'est une étudiante تقلب الخدمة. C'est grâce à le pique-nique اللي تخدم ذاك عندنا دي 25 et تفر الخدمة. D'ailleurs, elle voulait te remercier. D'ailleurs, pour faire ce gig public, elle te remercie. Mais juste une dernière chose, Chignon sert un grand pouvoir que l'association Yeguinia et تخدم ذاك Yeguinia. Est-ce que dorénavant parce que est-ce que le combat Amenzoum ce n'est pas de rassembler au moins trois micros à s'internet voilà on connaît les maziran voilà il a un كسكان ده ولي نزيد شاك ديني راه مستمر اسمي كوماسير نحيدو سا لونغاجمون ياك يمكنني يسيد خاطرش حوج صغار غرا من وينكي حوج صغار من وينكي ابري يقول لونغاجمون كولتورال اي تراديسيونال فيني بوليتيكني اوتر شوز خدمه كان في لا كولتور انا كاين في التوارض كاينين اون شونجي غير مي كوماسي رويسين حد امي كيفي رويسين حد الفوره وتحوي صغار من سنه خدم كاين لا كولتور حملها مليح لا كولتور كراس لا كولتور هذا الطلايط نتيسين الغاشيه نتعاون الغاشيه نتمير في هذا نكوري سي دي شوز كوم سا سامبل الحوايج كي سامبل اذا نتعوض سي با لا بين كوريان وزمي غاض حاسين غيون عاونوين ما قد غادي عاونيت دلاي En fait, tu le fais d'une façon différente. لا ولي سي ديريكتومون يون غادي نشفد غادي زار منهود غادي زار سوا سيدي كا وكسترا سوا سيدي وسا غادي انتريسا لا كولتورينس سورتو كذا شي حمله ما دواليه ويدي ديالو لنداكيا إما ولا نسنا ماني داوين هاد ولينا نشني يفون سانتيريسي خاطر يفو سافوار كو تيلي دان ان بو دو راسيسم وكرانا ويد نداكيا نساعد دي بتي بروبليم دونك غور نسبازي لي بروبليم هاكيا تحويس هذوك ليا ساعات يضد ولا فوالا ابرا نشتاقي نشط حاجه كويس غورينكيا زي النظر ان دارني ميساج ما داش الزمرده تساعد ديال القبايلنا كيفاش سنيني غير القبايل جدودنا فنانا الحاجه عاليه كساسوا كولكتيفا الشنا لا بويزي لي ديسان نساعة لي زارتيست كيدوتني ساعة شاك ارتيست ديفيرون دانو غادي نساعة تجدد
ساعة تناصلي ساعة لا كولتور ساعة لا تراديسيون نعالج مليح كسر بي مليح ونستحق راي نظر نسعى غيني نسعى سي با لا بين نروح نعاليونا ديال وادي السن مي لا نزوير في موسنين نار نحر في موسنين نار نعاليونا دي السن كلشي نعالي ثموسنين تينيك تربي بغي غازون دينا غير القبايل وستومرا باش وستومرا من هوكم باش سنين غادي غن محمل مبوغراون معاون مبوغراون Une dernière question, Ima. Rukan, par exemple, Nikini, personnellement, Rukan يعني يدينين دشي زمارة خمسة سجل جورنيجا. نكيز مرات كاري, par exemple, داوم deux chansons معطوب, un ديك ساعة un bon message parce qu'il sait quand même, أما في la politique, أما في تهمات, أما surtout il y a beaucoup de chansons في les familles, فهمتي؟ Donc, Rukan, par exemple, dernier un chanteur, il chante un arsenal, un microni غاد ساعة ديمير غاشيو, أسنتيني أسكيز مرة بعد غادي يسفهم دشي غادي يقرا chanson يجا. Au fait, c'est perpétuer le message de Mato. qui fait partie de l'organisation qui est là, hashtag Ngoré, soit des Sionoré, soit des Lounas, l'organisateur, il va lui suggérer. Parce que là, l'hommage au Foukera, ça je mets plus Foukera, rien n'est autre. Il a que la Avda des Roh Dani va prendre l'initiative des Roh. سرا جرد استمرت إلى خذنا العبد اللي يروح غرس ترى Ngoré قرر باطاس أين يخدم هكا جا صح مازال الخير بزاف مي إذا شفنا كينيا إلا قرانا راجل هذا صنعونا بلي كان إلا كنا هذا يروح لنا نكون هذا خدم فهمت Exactement, تكون بيك les organisateurs donc exactement nous نكونوا نسعى le pouvoir يتسعى نكون بيا كم نكون par exemple كتينيا pour la fête des Bretons il y a à peu près 200 personnes 200 300 مي شنو مستمر كوماسي حدوث ناحل إلا قيونا ذي راه ريسا برادي واليا ما يبغى يونا ذي أورغانيزي سهل إلا غادي يخدم كرا إلا تقول لينيسياتيف هادي كري كرا أنا غادي يخدم كرا كساسوا أين أنا نشنا أين أنا لا بويزي إكسبوزيسيون دو تو جور إلا قيونا ذي راه ريس غادي يبغوا إذا غادي يزرد شي غادي يخدم أبرا يسهل juste une chose le bizatنا ديال هو زقلين ديال عارف مليح تنك اشهر chaque association s'organise l'hommage معطوب à chacun واحد الشهور ونذكر ثرا personnellement je suis contre toute forme d'association هذا هي ناوي غوري لازم كاكسيدينا même si la nouvelle édition وزن داعش فرا ولا كيا غوري les associations avec toutes les associations que je connais elles profitent de la situation des immigrés profiting de la faiblesse نسن كالغربة نسن بلي كتجمع إذا من بداية Ngoré, je connais aucune association qui تعاون les étudiants, les immigrés, les sans-papiers, aucune. Ngoré les associations ça existe كاين حق 100%. ده هو كان l'association mais sur le terrain on ولا راه. كاين غير تنميرتي كان بيستمر تنخبارك عندها زرف لك مثلا اسكي تزمر تبريزونتي شويه مانيك بريزونتي غيماني ولكن يزارسقي سيتات دارت بومهني تابع لا كومين دو دراري ميزان افون ثورا وانا عين زاويه تلمير اش كي تقول نسا كاردا ساكي داس مكتي كنا تامورت القبيلي كلي داس مكتي نموت ما تبدو ناس عندها يقلان 19 سبيس ناس هي غير دي جمعان الساكي راهم كاين ستالينغراد لا يوصل لا شونسون فما شي حاجه يوصل لي شونسون كي تالي معطوب عند سي قرر قبايل وغارنو كدي الشطاحن اشغار باسكو لي شونسون معطوب سي دي ميساج كس عداي كم داكيني ثورا باغ اكزومبل لو واحد 300 400 بيرسون يقلان دونك غادي يغني وفات لا بلو الشطاح ديك زين شطحن باسكو وفهمنا دي شي كيبغى ديني معطوب لو ميساج اي سي كي انيوا اكزمرنا غادي يفهم ديناتورا ماردل فغي ستادير الساقي سيت ان اوماج اتيري بلوس دانيماسيون بلوس داسمكتيه في الناس من بعد قيم اللعيبه ذاك يشطحن لا نوي ذاك يكون ديما راه تمسارت لا نو قاد يخص شي كي ديجا الحجه كتخاص على طاس وطاس ذاك ثمورت الورده اللعيبه هذا هذا سمكتي باش تشطحن باش تفرحان انا كنت كشيني اورغانيزي داكشي زمرات خمسه الساقي كيني هات زمرات سودا كراغي يجي خردن مليح الناس مع دوبل السنان زمرانات كن تكتيين في الغناية ناس في شنايا ناس عندها نصاوض عندها راه نصاوضوس تنميرتك اجمثنا ارزقيه فوالا اكيني تنميرتك تمقران سي ماتا ولكن تنميرتك الزلف لك اجمثنا اسكي زمرات بريزونتي شويه ماني
سعيد كنين ذا نغماس تماكذايت دي زرفان بومدان ميليتون دي دروا دلوم et de la démocratie. نرتيك اش كي تقول الناس كاع ستالينغراد Un certain 25 juin 98, une sommité artistique fut assassinée par le pouvoir totalitaire d'Alger, le pouvoir criminel. Ils ont cru par là assassiner l'espoir et l'espérance. Ils ont cru effacer l'homme et l'histoire. Ils ont cru mettre fin à ce qu'ils représentent comme combat, comme repère dans la société. Eh ben, manque de bol. Aujourd'hui, nous sommes là pour revendiquer, hélas, 19 ans après, d'abord la vérité et la justice sur ce crime d'État, pour qu'il y ait la réouverture de l'enquête, pour que l'impunité ne soit plus une règle de conduite dans les mœurs du pouvoir criminel d'Alger. Aujourd'hui, nous sommes là, des centaines, à dire que même si ils ont assassiné une étoile, le ciel ne sera jamais orphelin, comme le disait le poète. Et aussi, le poète, c'est pas simplement le physique, c'est aussi ce qu'il écrit, c'est aussi son engagement. Il est un repère pour aujourd'hui la majorité de la jeunesse, et aujourd'hui, c'est le message de la jeunesse qu'on veut entendre. Ce message, il est simple. Ce message, il est clair. Ce message, il est limpide. Ce message, il est aussi dans les chansons de Lounès. Ce message, il est véhiculé par cette locomotive de l'histoire. La jeunesse, elle dit que nous sommes là et Lounès vivra, en chacun de nous, vivra le printemps éternel par la perpétuation de son combat. تنميرتك مستمر الساكنين دي ستالينغراد الى لوماج معطوب بالوناس تاع رحمه ربينا دونك لا بليبار لي شونسون ينس يتغني سوا في المحنه سوا في الميزيريا سوا لي بروبليم دو فامي سورتو لا بوليتيك اي تو سا دونك لا بليبار العباد وفاتمه راه تغني لي بارول هضرت في المحنه الغاشات تشطحن اسكو سي ريزونابل On ne peut pas empêcher dans les circonstances où nous vivons, des circonstances qui ne sont pas faciles, un chômage endémique, une misère sociale. On ne peut pas se cacher derrière la misère sociale pour danser aux chansons de Mahtoub Lounes. Je suis vraiment désolé. On peut chanter, on peut danser, mais personne n'en sait ce qui se passe dans la tête des uns et des autres. Essayons un instant de comprendre et de ne pas juger. Il disait à un juge français, si on juge, on ne veut point comprendre. Si on comprend, on ne veut point juger. Arrêtons les jugements à la va-vite. Arrêtons l'invective. Arrêtons de chercher ce qui nous désunit. Cherchons beaucoup plus ce qui nous unit. Et ce qui nous unit, il peut être impulsé par une fête, par un pas de danse. Je pense que la danse fait partie de nous-mêmes. Historiquement, je suis très loin, je ne suis pas un spécialiste, mais je crois qu'elle fait partie de notre identité. Tout comme le chant, et Lounès ne chantait pas simplement la revendication, bien qu'il était dans la dénonciation du marasme que vit le pays, le marasme que vit la société, le marasme que vivent les richesses populaires. Je parle sur le jugement. Ok, d'accord. Dans 2 ou 3 chansons de Mahtoub Lounes, il chantait aux gens, il voulait passer un message, les gens dansaient. Après, il a même fait une chanson, ça veut dire même Mahtoub, il juge des ch'tanaka. Il disait c'est indéfini. Il parlait beaucoup plus de la folklorisation de la chanson. La folklorisation, c'est ce qui se passe actuellement avec le soutien financier des pouvoirs de la culture, de l'inculture du pays, c'est-à-dire le pouvoir officiel qui soutient un certain nombre de chanteurs pour nous enfermer dans la folklorisation, pour nous enfermer dans ce qui peut éventuellement être qualifié dans les milieux de l'art engagé de la déviance culturelle par ce pouvoir. Il parlait jamais de son... il est de ma région et il est proche des marginaux, proche des sans-voix. Il était la voix des sans-voix. Aujourd'hui, au lieu de chercher ce qui nous différencie, cherchons ce qui nous unit, et ce qui nous unit est plus fort. Qu'est-ce qui nous unit aujourd'hui? D'abord, la vérité et la justice pour ce crime d'État. Ensuite, cet impératif de se parler. On doit réapprendre à se parler, réapprendre à communiquer, réapprendre aussi à s'aimer, réapprendre à travailler ensemble, réapprendre à s'organiser ensemble. Nous sommes dans une situation où nous sortons de beaucoup de traumatismes et les plaies sont profondes. Et de cette situation, on doit se lancer dans la résilience, c'est-à-dire de ces ensembles de parcours initiatiques, de cet ensemble d'épreuves. Nous devons chercher, nous avons des ressorts
il faut juste avoir confiance les uns, se faire confiance les uns et les autres. Et le pouvoir d'Alger, il est spécialiste. Il n'a fait que casser les ressorts de la confiance. Et je vous remercie, je vous laisse la parole. D'accord, je vous remercie beaucoup. Juste une petite chose, le pouvoir elle est derrière justement la danse folklorique et la chanson, etc. etc. L'événement est gagné, on choque faire organisé, donc vous savez, nous vivons dans une grande capitale. Nous en savons comment que les événements qui parfois sont tragiques sont célébrés. Lounès, s'il était là, il serait parmi nous, il dirait une chose. Il dirait lutter, il dirait combattez, il dirait engagez-vous. C'est ce qu'ils disent dans les chansons qu'on entend. Il dit parce que c'est Ma'toub qui les chante. Il est en train de le dire. Il dirait ayez une conscience. Il dirait aussi n'oubliez pas de vivre. N'oubliez pas de respirer. Ok, n'oubliez pas maintenant. Mais l'hommage à Ma'toub, c'est une fois dans l'année. Donc on a 364 jours pour vivre et une journée pour rendre hommage à Ma'toub et à chacun sa façon de rendre hommage. On ne peut pas aujourd'hui dire à celui qui danse qu'il ne rend pas hommage ou celui qui ne danse pas qu'il ne rend pas hommage. Ce n'est pas celui qui danse à qui on doit dire ne pas danser. C'est tout simplement à l'organisation de dire voilà, soit on prend une chanson et on va dire à tout le monde parce qu'il y a 300 ou 400 personnes et je peux dire qu'il y a 10%, il y a peut-être 5% qui comprennent ce que dit Ma'toub dans ses chansons. Je suis très loin d'être le baromètre de la conscience sociale. Je ne dirais pas 10%, je n'ai aucun élément scientifique pour mesurer ça. Ce que je sais, c'est qu'aujourd'hui, il y a des jeunes, des moins jeunes, il y a des gens sincères, honnêtes, qui sont là prêts à relever le défi, qui sont là prêts à se battre, qui sont là prêts à perpétuer justement le combat de Lounès. Il y a des nouveaux bourgeons de la chanson qui sont lancés dans la chanson engagée, qui sont là à dire des vérités, à ne pas mâcher leurs mots, à être perspicaces et à continuer inlassablement, avec des difficultés bien sûr, c'est le combat de David contre Goliath. Eux, ils ont de Goliath contre David, eux, ils ont les moyens, ils ont le pétrole, ils ont l'argent, ils ont tout ce qu'il faut pour pouvoir construire le silence, pour acheter certains, pour là on travestir certaines questions. Là on parle d'autre chose. Mais non, on parle de cette journée, de cet événement, l'hommage à Ma'toub Lounès. La politique, l'État, c'est autre chose. Moi, ce que j'ai dit tout simplement, c'est qu'une organisation comme celle-là a réussi à rassembler 300, 400 personnes. C'est tout simplement, au lieu de faire chanter les chanteurs, que les gens dansent, c'est tout simplement ramener des témoignages, des gens qui ont vécu avec Ma'toub, expliquer des chansons, expliquer des extraits et tout ça. Donc quand on chante une chanson folklorique aux gens qui ne comprennent pas, je m'en excuse pour certains, donc ils ne comprennent pas ce que veut dire Ma'toub et regardent tout simplement la musique et dansent en même temps. Est-ce que ce n'est pas à nous de leur dire ce que dit Ma'toub dans sa chanson? Ma'toub dit beaucoup de choses dans ses chansons. Je suis issu de son patelin. Lounès a chanté dans des fêtes. Lounès a chanté quand GSK a gagné. Lounès a chanté contre le pouvoir criminel. Lounès a dénoncé des injustices. Aujourd'hui, 19 ans après, avec tous les moyens déployés par le pouvoir pour pouvoir construire les silences, pour que ce genre d'événement n'existe pas, avec les raisons sécuritaires d'État. Aujourd'hui, je rends hommage à tous les organisateurs. Rien n'empêche, vous, tout comme moi, tout comme les autres, de se constituer sous la loi 1901 pour pouvoir organiser ce qu'on souhaite. Aujourd'hui, il y a des initiatives. La Fondation a lancé des initiatives autour de la poésie, autour de la chanson, autour du combat. Il y a des initiatives d'autres associations qui ont fait autant. Quand il y a communion dans la lutte, communion dans le combat, communion dans la joie, communion dans tout ce que peut donner l'être humain et chacun en fonction de ce que lui permet ses capacités à la fois sociales, à la fois de disponibilité et à la fois d'autres capacités. Et je vous dis une chose, si le temps qu'on met les uns à critiquer les autres, on le met les uns à côté des autres pour construire, on serait aujourd'hui débarrassé de ce pouvoir. Juste un mot de la fin. Je rends hommage à tous ceux qui organisent, bien que on aurait tous aimé voir une organisation efficiente, parfaite, mais elle n'existe pas. Et chacun fait en fonction de ses moyens. Au jour d'aujourd'hui, ceux qui organisent, je pense
que c'est grâce à eux qu'on continue à parler. S'il n'y avait pas cette organisation, vous ne m'aurez pas connu, je ne vous aurais pas rencontré, et on n'aurait pas eu je ne pense pas qu'on parle de la même chose. Je n'aurais pas ce critique privilège on de ne discuter avec critique vous. pas cet événement. Loin de là, on ne le critique pas. Mais tout simplement, c'est la manière d'être organisé. Par exemple, il y a quelques années, à chaque fois qu'il y a un hommage à Matoub, toutes les associations organisent des hommages à Matoub Lounes avec justement des entrées payantes. Comme il y a eu beaucoup de critiques cette année, comme par hasard, parce que quand même il y a une évolution, ils ont organisé, toutes les associations ont organisé des portes ouvertes, gratuites, avec des chanteurs. Donc ça c'est autre chose. Encore une autre chose, les organisations. Il y a Madame Fariza Slamani qui a rendu l'hommage à Kamel Messoudi, Atirham Rabbi. Vous savez ce qu'elle a fait en tant qu'organisation? Au fait, elle a organisé un concours du prix Kamel Messoudi. Elle a pris beaucoup de chanteurs kabyles qui ont fait sous forme de concours et il y en a certains qui ont gagné et les ont ramenés d'Algérie. Il y en a d'autres ici en France. Ils ont pris le Zénith, ils ont donné un prix aux chanteurs. Ça, c'est un hommage. Mais il y a des gens qui ont chanté, mais il y en a qu'à un moment, il y avait de la danse à l'intérieur. C'est pour ça que je vous parle. Je ne critique pas de cette organisation. Ils sont pas, je ne suis pas meilleur qu'eux. Je suis loin de là de les critiquer. Mais c'est tout simplement un hommage rendu à Matoub Lounas. C'est une exposition. Ce sont des témoignages comme ce que vous avez fait tout à l'heure. Vous avez parlé de Lounas, vous avez parlé du pouvoir, etc., etc. C'est ça ce qu'on appelle une organisation. Ah ben, vous savez, il y a toujours des expériences à gauche et à droite dont on peut s'inspirer. Il y a aujourd'hui le prix décerné par la Fondation Matoub Lounes aux artistes, aux bourgeons des printemps à naître. Il y a d'autres initiatives par d'autres associations ici à Paris, dont il y a des expositions, dont il y a des témoignages, Il y en a aussi en Algérie. Aujourd'hui, la Fondation organise un grand rassemblement. D'autres associations organisent d'autres rassemblements. Je vous dis, toutes les initiatives sont les bienvenues et nous sommes pour la construction. La construction, c'est quoi? C'est très simple. Là où il y a effectivement du positif, on peut s'y inspirer pour pouvoir s'améliorer. Il n'y a jamais du parfait. On est là pour se parfaire. Tout à l'heure, tu avais dit pourquoi la critique. Avec la critique, on avance. On est là pour progresser. Avec la critique, on avance. La critique est aisée, le travail est noble. Avec la critique effectivement objective, constructive, on avance. Et je dis tout simplement, c'est légitime. Toutes les questions et les problématiques que vous avez soulevées, je ne les remets pas en question. Et je ne justifie absolument rien à partir du moment que moi je suis citoyen comme vous. Et je ne fais que ma part de l'effort pour pouvoir arriver un jour justement à s'unir autour de toutes les idées qui vont donner naissance à une belle idée. Et cette belle idée, elle n'est incarnée que par l'idéal elle-même. Elle n'est pas incarnée par un individu. Elle n'est pas incarnée par une chapelle. Elle n'est pas incarnée par un exemple. Si aujourd'hui il y a des expressions diverses, c'est parce qu'il y a une diversité dans la société. S'il y a des manifestations diverses, parce qu'il y a une diversité dans la société. Et la diversité, c'est une richesse. Dernier mot, continuez à lutter les uns aux côtés des autres pour la liberté et la justice. Nous disons à Malika, sa mère, nous disons aussi à sa femme que nous vous soutenons dans ces circonstances qui sont pas faciles et nous y serons là à vos côtés pour la réouverture de l'enquête et pour qu'il y ait un procès juste, équitable autour de ce crime d'État. Je vous remercie beaucoup. زوف لك ميس مورس كيسمع بريزونت شي ماني كاينين يسميوه عبد النور المشري ثلاثة يحيى داكشي كيديكو ناس ساكنين راك لا بلاصه ستالينغراد يروح عند comme chaque année à l'hommage Lounes voilà on peut pas laisser passer ça surtout que je l'ai connu nos chemins sont croisés on a passé des moments ensemble donc je pouvais pas louper ça ما يليق داكي دي فرنسا تروحوا ما يليق دي سمو تروحوا غير الخميس voilà d'accord chez nous de c'est un témoignage de la fête hier oui et une question oui معطوب يرحم ربي لا بليبار لي شونسونينيس هضرت وفات في ليسبوار هضرت في المحنه هضرت في لا بوليتيك اي تو سا اسكو يعني خشيني tu vois que c'est normal au fait les événements مرة خدمت لي اسوسياسيون خدمت حاشا في الشطاح داروا دي بورطون يدي هضركني ودي هضر فهمتي اسكو كاينس فريمون ان بون hommage justement je te renvoie la question c'est une bonne question
parce que j'ai assisté Lounès à Forbien. Quand il a commencé à faire une chanson, il y a des femmes qui se sont levées, des hommes pour danser, Habsit Nimir. Parce que comme il disait, il y a des chansons qui sont là pour éveiller, d'autres pour égarer. Son objectif, c'était de faire passer un message. Bien sûr qu'il avait des chansons de danse dans son répertoire, mais les 90% c'était pour sa culture et sa langue. Donc c'est des messages que ça a dit. C'est des messages. Dès la place de Stalingrad, il y a 400 personnes. Je 5%. يقلن داخل الشعب الجنيا يقلن فهمن دشي ديقار معطوب مي لا بلوبار 95% وفاهمين راه اسكو لو رول لي زورغانيزاتور ميغينيا اسكو الا قد تفهمن دشي ديقار معطوب بنا تسوين جوست لي شونتور تصاني بيض شطحن. Justement, c'est une bonne question. Déjà, revenons au lieu normalement. Malheureusement, l'endroit, il aurait fallu Lounès, il mérite un stade ou un zénith pour lui rendre hommage. Justement, il faudrait beaucoup d'interventions pour expliquer l'homme Lounès, comment qu'il était entre hommes, qu'est-ce qu'il pensait de la vie, de la religion. J'ai eu l'occasion de discuter avec lui, comment il composait ses textes, comment il voyait le futur. Il y a beaucoup de choses à dire sur Lounès. Malheureusement, comme tu dis, c'est vrai, il n'y a pas que dans les chansons, parce qu'il a il a un testament qui nous a laissé Lounès, et on en revient encore. Malheureusement, qu'est-ce qui nous est arrivé, nous les Kabyles? ويد هذا هذا الصقويت ما هواك ويد يبوين راه ونسنا الجزائر وغندي عرفن ويد سنيد يبوين راه اثاني يوندني كنت فرغ راه وغنديرو مين دونك سي تري مالورو il faudrait expliquer davantage faire le passer le message de ce qu'il voulait dire Lounès. دو شوفنا يعني اللي يتفكان كرا الناس باغ اكزومبل ادوين دو شونتور باغ اكزومبل ابار ليكسبوزيسيون ابار لي تيموناج اي تو سا ادوين باغ اكزومبل دو شونسون معطوبات انت تغنين وتفكنا ميكرو الشعب سنينين ناس كتزمر ما غادي داشي ديقار ولا كاش ديقار لا شونسون كذا c'est une bonne idée par exemple comme j'ai dit tout à l'heure dans l'intervention ça fait 30 ans qu'il a chanté la chanson اتسنى تسندها وشو سكان سيدك زور شودان ولي ثلاث مثلا الويوني الزندي عداون نغدا. Il faut l'expliquer en français en kabyle. Comme ça, tout le monde comprendra. D'ailleurs, il y a un texte, je me souviens, ça me fait mal au cœur d'en parler, je l'ai soulevé à l'hôpital Bougeant, il ne pesait pas 40 kilos. Sur son lit, il y avait comme témoin il y avait sa compagne Tassaadit qui était là, sa deuxième femme, on va dire ça comme ça, sa compagne, l'hôtesse de l'air, que je salue, entre autres, si elle se souvient de moi. C'est là qu'il a composé sur son lit d'hôpital, d'ailleurs il le dit en français, ni les droits de l'homme sous toutes ses formes n'a pris part à mon malheur. Sauf le peuple comme un seul homme a osé défier la peur. Ce parti-là, je ne me gênerai pas pour les torpiller haut et bas, mais sans mépris, pour que tous les bourreaux sombrent dans la triste nuit des ombres. Oh mes frères, mes sœurs, levez-vous pour accueillir cette démocratie. C'est un message, parce qu'il a fallu manifester beaucoup d'interventions pour le faire venir ici en France, le faire soigner. Ils auront bien voulu nous le tuer. Malheureusement, comme j'ai dit, on a beaucoup de choses à dire sur lui. Mais toutes ces chansons, je vous garantis, 90%, c'est des messages. Il a été creusé au fond de la majorité de l'océan pour nous dire qui il était, d'où on venait. D'ailleurs, dans la chanson qui dit, il est d'actualité. Par exemple, une chanson sur ce qui se passe dans la vie, la traîtrise, le khadaï kaddi laman. الناس يكشمر وخام ناس يماس اي ما وهما غادي ناس شكرون لون الناس وهما وين يدي تصلصل السيني ريح مليه ربح ما كان دورة غتفغي جواليه وكشباك ما كان حصل وتيدو في ربي الناس ميدوني ذا غرو سي لا كي لا كومبوزي. Je vais vous donner un autre exemple. Je l'ai écouté 27 fois quand il l'a sorti. Le lendemain, j'ai été le voir, je lui ai dit à Lounès, franchement, comment tu fais pour composer? Nias, tu m'arrêtes si je me trompe. Nias, Niras, Sanouamandi, Sraren, Goumata de Rameletoulin, Yerusani, di Malin, Zmirgara, Saoud, Farqab, Shrihan, Anfqat, Lixtelmahayin, Asengid, ولي ويفوت عدت العيود صبر في الاسود يستسا يا ربي المعقود انو ترعود ما لك يقرب لما دي والله ما كان غاكما
إنك تشرب قريوان تموت كل سكواش سلوى إنك شفت دي نوي بلانش إنك سواء قسامي كسنن أخامي ويسارس d'ailleurs il a dit dans une chanson il y a beaucoup d'anecdotes là, il a raconté l'histoire d'Algérie de la préhistoire des Romains jusqu'à là il a tout dit Lounès il faut l'écouter surtout le dernier CD, c'est un testament à Irija. Écoutez-le doucement, il a retracé toute la situation. Il a tout dit la vérité. Moi, je le dis, je le répète, peut-être que ça fera mal à certains. J'ai organisé, avec sa sœur bien sûr, on a organisé l'hommage au Zénith 99. 2001-2004, on a voulu nous saboter, on nous a fait des alertes à la bombe. Les gens savaient qu'il y avait un meeting, ils nous ont fait une marche à République pour nous. Mais Dieu merci, ça s'est bien passé. Lounès, il faudrait le faire connaître à cette génération future. Parce que quand il est mort, ça fait malheureusement 19 ans, il y a des jeunes qui ne le connaissaient pas, il y a d'autres qui venaient d'être nés. Il faut le faire à ceux qui ne le connaissent pas. Pour qu'ils le connaissent, Lounès, il est rentré dans la cour des grands. Je n'ai jamais vu un être comme lui qui a bon cœur. On va parler de Tamazir, il l'a porté dans son cœur. Malheureusement, c'est pas comme certains artistes chez nous qui en font un commerce. ميرديك ما إلا كرامي تساعد باغ اكزومبل تساعد دا ميساج القبايل اونفا تنيطي ديال مي باغ بريسيزيون باش يزمر دا سنتيني ديال القبايل اشاو نديني اجماتنا سي مالورو يروح الجون s'il était tombé dans une autre nation ils l'auront protégé. Nous on l'a laissé partir et ce qui me fait mal au cœur نغنت بويناخ داخل الكانون يتلبونا نغسن غانك دورا لني يكتغني ولا تجرجر يحسن يميك مش عزيزا. Alors ce que j'ai à dire, le plus grand hommage qu'on peut lui rendre, c'est de découvrir ces assassins et il voulait l'union. نيناك دي غانيك دوكني دي تساوي هيا ثماتنا يسمى إلا قن دوكري تاكواذ ربي تنمير تنوان. جوست une dernière question. اسمك لما عطوب ذا الحي أطاسي تسوفون ذا العيوب في اللاس أطاس الساكيني غيمي قموث قارنا ساك ذا العبد العالية اسكن قنا رجو ارقز قبيلي غادي مث باش اسنيني ذا العالي دلعاب وإلا قالا. Malheureusement, c'est un vice qu'on a. Nous connaissons le Pérou, lui, sa vision, c'était pas ça. Je vais vous raconter une petite. J'ai beaucoup d'anecdotes, mais vite fait. Il a eu une soirée à savoir Salam, le petit Matou. Il chante dans la région. Hamid, non? Hamid. Machi Hamid Matou. Mohamed Bourou. Une fois, il a Lounès Khamis, il l'a reçu, il a passé la journée avec lui et tout. Et avant de partir, Lounès les a raccompagnés devant la porte, Arbara, où il a le carrosse, Inès, Lounès. Parce que Lounès, il avait dit, ma تروح على الخامس أكيد فيرو كي جزارة تروح أتشون سردين. وقبل هذا روح الناس يا اخي الشام بيان جو سي بيان ريشي لا با دو بروبليم الناس موحد قالوا ناس يعرفوا ربي الناس قبل تروح هكذا الناس قمتكش من الصبح قالوا خامي واحد ثلاثي بردان يدعوا قال لك بتي ماتو الناس وي الناس وتم كيتغلب راه تواران كرون هاك يعرفوا ربي لكن يا ثاني ميرتيكي هي على بروشين الولاد كون وين يكون صحه الزوف لك مستمر تسكو سبات بريزونتي دي مانيك سلامانون زوف لوان كيني عبد العزيز كيني تماسيس اقلع داكي اون بلان ستالينغراد 19e arrondissement de Paris روح à l'hommage de Matou Lounès qui s'est organisé داكي en Paris. باش تنظ دي لورغانيزاسيون ياكيني l'organisation est gay, ayufan Arbi au plus tard, contre nous, dans le sens où, quand c'est un hommage, il a l'hommage. La danse, et le jour de la danse. Exactement, il y a 365 jours dans l'année. Matobi, ça a une seule journée. Donc il faut qu'elle soit consacrée pour l'exposition, les témoignages et surtout l'explication des messages qui sont dans la chanson.
malheureusement أتاسك فهمنا راه شو ديقار وذا شو غادي يجا يبدا تلافات dans l'histoire de l'humanité dans l'histoire تمازغة سمثا un hommage c'est اسمكثير التاريخينوس الموثينوس الساقي عفاشو يموت c'est très important يوفنا ربي ودنسخلا يرى الشضاح le jour qui meurt ça c'est un point à souligner là nous sommes le jour de la fête de la danse n'importe quelle association peut l'organiser avec respect. Une autre question. Les associations locales, par exemple, dans la région parisienne, chacun fait l'hommage et pourtant c'est quelque chose qui nous concerne. Qui est libre et qui est mort libre, mais les associations. Dans ce cas-là, je peux répondre, il y a deux cas. Le premier cas, il faut le monde entier toutes les associations dans le respect le double, triple, fois 20 au cas du respect. Le deuxième cas, la tâche, on va faire attention parce que hommage c'est hommage, autre chose c'est autre chose. شنو الميساج اللي تمرض تعديض القبايلنا؟ تمنير القبايل امالا يثمر امالا لي فرنسا امالا dans les quatre coins de la planète ايوفنا ربي l'union parce que ولاش ونار يدافعان يزرفنا nos droits à part nous كوني الأصل تمازغة on est fiers de l'être. C'est le seul pays au monde où la chanson a été politisée en tant que langue nationale et officielle à l'encontre de nos ennemis, à ceux qui nous disent attendez qu'on vous arabise et après vous la demandez quand vous serez tout seul. Ils veulent nous noyer dans le système, dans la société. Et maintenant, c'est l'Algérie, l'Afrique du Nord entière, et on est fiers de l'être. سنعيبود سدحين راه مثل نقض ديريت وينس تشمات هاك السردن سنعيبود سدحين راه مثل نقض ديريت وينس تشمات هاك السردن يركو زارن الحرمة خاس بسب تسين قذوانة النيف يتساد غابن سكن قبيل ستير وزان السي قبلن يذرر الوضان ذور قلن ديش الطاحن سكن قبيل ستير وزان السي قبلن يذرر الوضان ذور قلن